Bonjour à tous, mioyo yenu bonso. Aujourd'hui, dimanche, le 21 août 2022. Lelu dia lumingu dia matuku 21 dia ngondu wa muanda mukulu mu tshidimu tshia 2022. Tshiluba Express, Tshiluba tshia lukasa, 28e leçon, Dilongesha dia 26. Parlons Tshiluba, Tuakulayi Tshiluba. Parlons en Tshiluba, Tuakulayi mu Tshiluba. Je parle en Tshiluba, Ndi ngakula mu Tshiluba. Je parle en Tshiluba avec mes parents. Ndi ngakula mu Tshiluba ne baledi banyi. Arrete de parler fort. Lekela kuakula bikola. Je parle doucement. Ndi ngakula biteketa. Je parle aussi avec mes amis. Ndi ngakula kabidi ne balunda banyi. Je parle à basse voix. Ndi ngakula diyi diteketa. Ecoute-moi, je parle. Teleja, ndi ngakula. Tu parles avec qui? Udi wakula ne nganyi? Je parle avec mon grand frère. Ndi ngakula ne tutu. Je parle aussi avec ma grande sœur. Ndi ngakula kabidi ne yaya. Parle aussi avec ta grande sœur. Akula kabidi ne yayeba. Je veux parler avec toi en Tshiluba. Ndi musua kuakula neba mu Tshiluba. Je veux parler en Tshiluba. Ndi musua kuakula mu Tshiluba. Je repete. Ndi ngambulula. Parlons en Tshiluba. Tuakulayi mu Tshiluba. Je parle en Tshiluba. Ndi ngakula mu Tshiluba. Je parle en Tshiluba avec mes parents. Ndi ngakula mu Tshiluba ne baledi banyi. Arrêtez de parler fort. Lekela kuakula bikole. Arrête de parler fort. Lekela kuakula bikola. Je parle doucement. Ndi ngakula biteketa. Je parle aussi avec mes amis. Ndi ngakula kabidi ne balunda banyi. Je parle à basse voix. Ndi ngakula diyi diteketa. Ecoute-moi, je parle. Nteleja, ndi ngakula. Tu parles avec qui? Udi wakula ne nganyi? Je parle avec mon grand frère. Ndi ngakula ne tutu. Parle-moi aussi tshiluba. Ngakuisha mu tshiluba. Parle aussi avec ta grande sœur. Akula kabidi ne yayeba. Je veux parler avec toi en tshiluba. Ndi musua kuakula neba mu tshiluba. Je veux parler en tshiluba. Ndi musua kuakula mu tshiluba. Lelu tuashikididi apa. Aujourd'hui, on s'arrête ici. N'oubliez pas de vous abonner, c'est gratuit. La seule façon de suivre les cours de Tshiluba Express. Kanupu muoyo bua kudifundisha, ke mushindu wa kulonga Tshiluba tshia lukasa. Ndi nganji kunuimbila kasambu aka. Kaleji ka mu dibungu kela manyi kela ndungu kela nsupu wa batoka kumina nshima milala we. Kaleji ka mu dibungu kela manyi kela ndungu kela nsupu wa batoka kumina nshima milala muminu wamba kutuka we. Nanku awu tuashikidi lelu apa mu dilongesha dialua ne tuanji kuambulula dilongesha edi ndimueneka ne ndila ne tuanji kudiambulula musangu udi ulua kumpala kua kuenza dilongesha dipiadipia. Donc la prochaine fois, on va encore continuer un peu avec ces leçons pour voir si on peut continuer avec l'autre facilement. Nanku nuashala bimpa mema wenu Mamu Ndaya. Au revoir, Mamu Ndaya.